number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Oras niya to alas 10:37 oras na yan ito sa tuyagan LCC Supermarket 4-day Big Sale. It's LCC 4-day big sale on March 18 to 21. So shop at LCC Department Store and LCC Supermarket Legazpi Main in the Ayala branches and enjoy 4 days of big savings and unbelievable deals like no other. Plus, if you are an LCC Rewards Plus card member, you can enjoy an exclusive early shopping access on March 18 from 6 a.m. to 8 a.m. in LCC Supermarket and enjoy exclusive perks and get free 100 rewards points for a minimum spend of 2,000 pesos. So if you're looking for something big to enjoy this weekend, don't miss LCC Department Store and LCC Supermarket Ayala and Legazpi 4-day big sale on March 18 to 21. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. New Maggie Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na yan. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Uy, aram mo na dawan bareta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo kay Mardela. Mga tugang, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Welcome sa programa Aramon niya ito kanyang pong aldaw na inin Webes. Halipot lang po pag-iribanan ta. Mga 20 minutos lang itang mairibanan ta pag alas 11 po. Malawag ang DNR para po sa kapalibutan tatamanong ta program kada Webes po yan. Kaya duman po sa mga tagapagantabay niya ito. Ako po ang sinong lingkod, Mardila Daingiba. Salit sana. Pero siyang technical sound kasabay niya ito mga tugang Ronald Baldo. Mantang yaon man mga tugang sa Production Assistance Center. Kasabay ito dyan si Angel Mustasa, ang kaganda ng sound. Sa DCGB Social Media Department, kasabay niya ito sa mga IT, sina Arvin at saka si Richard. Mantang duman sa luwas sa Mega Force Patrol. Kaya po kita magparahaloy pa. Nasa linya mga pag-iriba para po sa pagkatun ng mga preskong impormasyonali po dyan sa luwas. Nasa linya na ang sa tuya pong The Flash, si Luwens Burse Barcena. Kunin natin ang linya para po sa mga dagdag na impormasyon kanyang pong pagkaagad. Luwens, good morning. Please come in. Yes, salamat kami, partner ba? Good morning. Location ng DCGB News niya ang digdi sa address Piñaranda, Legazpi City. Makakaulay tango dyan si Kapitana Mafe Velasco Tabi, partner Mar. Sa Indang Barangay, saro sa mga aktibong nag-intra sa Albay for Beatification and Clean and Green Program ni Gobernador Alfrancis Bitara. So dati bagang bakante digdi sa may TNR station,
magayunan na tabi partner Mar, saro ng magiging magayon na pasara ni President Dr. Legazpi, dahil ang tamakulor ating mga recycled materials, ang mga ibinisa. Naisiyan na kung ano pang mga impormasyon na kailangan pinaaga po nabigay sa DCGB. Nasibong na niyo po si partner Mar de la Naraman yato. Hello, Kap. Good morning. Good morning po, Sir Mar. Apa, Kap, magayon na da po ang lugar nindo dyan. May saro ka mong kinulukar na lugar para maging communal garden? Ngayon, Station. Island. anday lang. Aluwan. Hello. Yan lang maluya ang signal. Ayan, sige, libat ka dyan. Lagi pa yung Ayan, sige. Kap ang monitor medyo malabo kaya ang cellphone namin. Ayan. Kap. Okay, Kap. Good morning po, Tabi Giraray. Hello, Kap. Naku, may problema ang mga linya natin, Hello, Kap. Good morning po. Wala. No. Hello, sir. Ayan, okay. Kap, good morning, Tabi. Hello, Kap. Hello, sir. Good morning. Yes, good morning po, Tabi. Kap, ano po ang mga pagbabagong ginibon nindo dyan sa sendong area para mas lalong gumayon, Tabi? Yes, sir. Ini pong sampang kang PNR station, sir. Mhm. Medyo pagayon-gayon liman, pinturahan liman, tanum-tanuman, para makasabay man po kami duman sa barangay beautification na programa ni Governor Bichara. Ayun, anong mga materyales po ang ginamit nindo para mas lalong maging maipailing ta na ang paglinig sa palibot talagang kaipuan? Yes, sir. Ang sarong naging katabangan po kani dahil ang mga materyales na ginamit mo may po digdi mga recyclable. Yan po dyan sa mga rida kang auto na dahil na pigaramit, buti kang mga soft drink, at kung mga ano-ano pang pwedeng gamitin ng mga plastic na pwedeng i-decorar po digdi sa may hampang niya. Ayun, oo. So plastic, dinikorar, ano po yan? Ginibong garo mga masitera? Yes, sir. Tigibong masitera, tigibong burak, pinturahan, kung ano-ano po siya na pwedeng maging resultang magayon, yun pong ginamit din po digdi sa mga bottled plastic na niya. Ayun, clean and green, di ba? Parang pati na vegetable gardens may mga siring ka na mga kategorya. Kamu po, Tabi, ano ang sa indong ipipresentar dyan para pag-validate, pag-evaluate, talagang makataas ka mo, makaitaas ta kontra sa ibang barangay? Ang kung ano pang tigigibumiligi, hindi po ang ipipresentar niya. Kasi po kami medyo may kadipisilan kami, Sir Mar. Kasi po, ang lugar may bagay sa may tinampo, medyo mapagal pa naman. Yes, opo. Para po kami mga espasyo digdi basta-bastang matata naman. Kaya ang ginibumi po, hali digdi sa luwas, palaog na lang po kami sa PNR station. Ayun, palao duman sa PNR station, yaon dyan ang showcase. Yes, sir. Bali, may combination po kami dyan pang flowering plants and then ang satuya pong mga vegetables. Ayun, opo. Ano po yan? Yung communal garden nito, yung vegetable garden nito, dorakula man? Actually, sir, ang kami digdi sa agri, kaya kami medyo magayon ang naging result kami kasi ang tig-occupy mismo po digdi. Sa mismong mga bakanting daga sarili. Ay, very good, adi. Di dyan nindo tinanom, di marirahay ang tubo kan. Sir, sabi ko ka mga evaluator, magayon da po sa naging ideya ko na so espasyo, Jamie Sinayan, napakinabangan pa pati sa mga constituents sa mga pananumbo na sa mga bunga. Iyan, actually yan ang dapat talagang gibunkan lambang lugar. Yung mga nakatiwangwang, instead na awot ang magtubo, dapat pananom na pwedeng magamit, makasurvive kita, food security kumbaga. Sir, saka sir, ang sarapiging mi po, dahil ang Samuyang Communal Garden sa baba, kami baga po, ang barangay, may cut basin ini, pag naguran-uran, minabaha. Yes, So, ang opo. naging paagi mi po, digdi sir, initang sarilis, medyo naka-elevate din eh. Digdi po kami nagtutok magtanom ki mga gulayon, mga burak, kung umuran man, asis po, na tigaanod. Pero pag magtutok po kami naman sa communal, medyo may kadipitilan po. Matibay, pero ginamitan mo kapitanan ng SWOT analysis, Di ba yung strength, weakness? Ayos, sir, kasi po, dahil digdi
kami bahaon kaming barangay. Dahil po, masusustain talaga ang pagmantinir ng sarong communal garden. Kung dahil po iyan tatawag ki alternatibo. Ayun, opo. We look forward tabi Kapitana na ang cooperation na pigpapiling unyang kan mga kababayan ta dyan magpadagos even without contest. Sir, kami po sir, sa totoo lang, medyo kami may hihinaan na kibuta. Arami po ang barangay may mapagal i-showcase gawa ng ang lugar ni po nasa alanganing posisyon. Pero ang hagad ko po sa mga kabarangay ko, na maski po sa... Kasi dako lang tabang sa mo yan ang mga pagulay-gulay at ang mga pagtanom-tanom. So, kahit po mi yan na i-sustain, padaguson mi lang yan. Yan lang po ang obeto mi. Iyan, opo. Sana nga at sana, total dahil naman malaog digdi sa tuya ang tren, dapat sana mapagamit na lang yan sa indo na pagtanom-tanuman lamang. Yes, sir. Pag-advise niya po kami na kung pwede makipag-powa kami dyan na kung pwede po, once may mga tinanong kami, pag nag-clearing po ang PNR station, sana po, di man basta-basta pag-alihon. Roger, Rodat. Okay. Kapitana, thank you very much po tabi and good luck po sa indong mga undertakings. Aram ko na day ko mapundo hanggang sa day makaabot sa tugatog ng tagumpay ang sa pong barangay. Salamat po, sir. Sana nga po, sir. Salamat po, sir, sa oportunidad po. Okay, sige po tabi. Okay, Luwens. Sir, sabi Bandar Maria, mabili na sa Legazpi Port area ay kinaraman sa pagsubaybayan kung hindi ka mga mamagayo na lugar digdi sa Legazpi Port District area. Yan, sabi Bandar Maria, mga dagdag sa istorya. Ako po, si Luwen Busi Bardena. Thank you very much, Luwens. Mga dugang na istorya po nato yan. At salamat po kay Kapitana Mafe. Yan. Mientras tanto, nasa linya man mga dugang si Renz Luna para sa dagdag natong istorya sa oras na 10:49 in the morning. Renz, please come in, Renz. Yes, maray na Dudabi Sarmara, na maray na otos to mga parantabay para sa madugan niya itong mga bareta. Pero igibunon niya na aga, iti sa Sangguniang Bayan kan Daragalbay, na committee meeting managot sa pagbubukas kan panibagong numero kung perang prangkisa nabubuksanan sa mga tricycle drivers and operators digdi sa Banuaan. Ngunyan na pagkaaga sa pangirot ni Kagawad Paulo Montaliana o ni Kapitan Paulo Montaliana kang Barangay Malabon kasi siya man na Liga ng mga Barangay President kasi siya man ang pamayakan Committee on Transportation na ang inisyal na numero tabi Sir Mark 218 na bagong prangkisa na dahil naman ni-renew kan nagkakapirang mga tricycle operators ngunyan na presenteng taon posibleng itaon na sana sa ibang mga tricycle operators and drivers na gustong mamasada digdi sa Banuaan ng Daraga. Sa naging interbisan di si JB News sa nabitan ng opisyal sayang sinabi na ini na solusyon para nga nidigdi sa problema manungot sa mga nagdadakol na mga kolorum na mga tricycle kung sa inay alukar ang mga nanambitan ng mga bakanteng prangkisa digdi sa mga barangay asin pinagalaoman na magkakaigwapan ng meeting ang mga barangay captains pagkatapos kaining committee meeting digdi. Kasi rabay naman yan na pagtaon ng 218 na panibagong prangkisa digdi sa mga tricycle driver yung man ang pagbukas kan mga bagong ruta digdi sa may mga upper barangays na kung sa inigwan ng rutang sentrong Daraga pa digdi sa Gabawan asin maging man sa iba pang mga barangay dyan sa mga pinakapuro ng parte kan Banuan aron kan San Vicente Pequeño asin maging man dyan sa may barangay Burgos nabubuksan naman ng mga panibagong prangkisa kay mga tricycle sa mga masunod na aldaw. Ayun. Yan, Sir Mar. Madakol na ang bilang kan tricycle dyan. Hindi man tabi Sir Margari, so mga permit lang na dahil man nagkarinyo, itatao duman sa ibang mga gusto mag-operate. So mga dahil na pigirin nyo, itatao duman. Pero dahil man mabukas ki panibagong prangkisa. Ang initial tabi, Sir Mark na informasyon, posibleng mabukas ni isang gatos na bagong prangkisa. Yan, sangkatos na unit pero with specific na ruta. Roger tabi Sir Mar. Ano yan, igwa man dyan na arog sa Legaspi na may puro parada man? Iguan ng tabi Sir Mar, ikaw ang mga color coding, ang mga tricycle digdi. Ay, very good. Kung basiring ka sa barangay Kimantong, iguang tricycle na kulay ang sakay mo, so kulay orange. Kung digdi ka masaya barangay Sipi, so kulay green, digdi sa may quick mark. Yan na masarakay. Kung mapasiring ka man dyan sa may parteng Inarado ka po, may mga nagkapit ng mga tricycle man dyan, digdi ka masakay sa may dating KR bus na tindahan, digdi sa kanto, iguan digdi mga tricycle driver, asin magin man
sa mga padyan nga sa barangay Gabawan na ginibo ng opisyal na panibagong ruta digdi sa may ampang tabi Sarmar kan Jollibee tabi Sarmar. Sana sa adalang, sentro. sana adalang kimarayan kang komitiba na pagtauning prangkisa kan sang gatos na yan, i-prorate o kagang mas dakol sa mga lugar na talagang kulang ang mga nagbabiyahe. Roger tabi Sarmar. Ayan, kung maipalis yan sa mga dati ng dakol, lalong na problema kita, gadan ang negosyo dyan. Roger. Kaya nga ni Sir Martin nagdagan sa prangkisa kan mga barangay niya nagdi sa taas. Yan, oo. Dahil nanta medyo nag-aaray man sa may pampasayero at pasabal-habal, mahal ang bayad. Yes, oo. Kaya maswari sa tricycle, dahil nanta mas dakol, mas barato. Yan, legal pa. Legal pa. Yan, okay. Yan tabi Sir Mar, ang magdagdag na impormasyon dito sa luwas. Rans Luna, DCGB. Thank you very much, friends. Yan po ang mga doon natin mga istorya. Hello kay Marian Gaviria de Mesa. Good morning po. Naman si Sir Alvin Dado, Marinal daw, Sir Mardela, sa sana. Pero nga di ikaw, bakong suba-suba. Buha mo na. Daradarang yung mga informasyon sa kapalibutan ta. Ayan, okay. O, di, mga kababayan natin, maraming mga pagbabago pa rin na maobserbaran kita during the Holy Week. May mga ipinalawas na po na directive o advisory ang provincial government which will be adopted mga tugang by the different municipalities or local government units, be it a city or a municipality. Kaya obserbaran po yan. Marami tayong mga pagbabago, walang prosesyon, walang pahalik, walang salubong o tonton. Yan, wala yan lahat. Di ba? Pati na bisita iglesia, may dangawal. So, observe na lang po kita. Ang purpose ka ini is makontain, makurtar ang pagpadagos na pagparalakop mga tugang kan COVID-19 sa satuyapong palibot. Tangani pong na kita magka-problema. Okay? O bueno, mga tugang, I think this is all for today at nasilip ko ng mga kasama natin from DNR para po sa saindang programa kapalibutan ta at amanan ta para po sa mga programa, mga impormasyon pang environment. Okay? Pangataman plus rules and laws dapat obserbaran para po magdanay kitang areglado sa palibot. Sa indo po ka boss, thank you very much. God bless the Philippines. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may